Hello, somajje somari lok, siji benne madan. Ei, iyot je sulobo degor, ami batton ranir. 15 jon soromonore iyot olode batton rani de ami. Ei, iye olode amar village councilor deputy member. Te olode deputy ye, te bohut mon di ham gorer. Ei. Ei. Oh, accha, accha. Bohut mon di ham gorer. Muji te olode. Te prai hoyekjon barani ami iyot. Rede dinei idu ye je goran degor, ei goranot olode thei ami. Iye ibot. Je goranot degor, ei goranot ami olonge di tinjon thei ami. Iye taloi se, ei tinjon thei di ai de, ei goranot iye. Ei pijedi je goran degor, se goranot thei di ai. 15 jon soromonore ei sulobot barani di ami. Te se loge mujida yo bollon hoyekjone, mile ejon, aro ejon iye. Ei, ibe olode mor boi, iye, ibe ekko bon age, ibe olode mo puronga. Iye. Igune bekkun milede barani di ai de, ei sulobot. Iye indi ekko age aro pok. Ei. Bhikkhu, total olode bhikkhu sromone 19 jon. 19 jon, 19 jon bhikkhu sromonore iyot olode mane battorani habi di ai. Battorani habi di ai, oh, iye. Ei, iye, iyot. Ei. Ei, iyot. Battorani habi di ai. Ekdom dol sulobo.